Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam damai dan selamat datang ke channel YouTube aku, Musa bin Muhammad Dirin Channel. Pada sebelum ni, ibu kota bagi Indonesia adalah Jakarta. Tetapi pada tahun 2019, ibu kota Indonesia telah bertukar arah ke Kalimantan Barat. Dan sekarang, ibu kota bagi Indonesia adalah Kalimantan Barat. Okey guys, yang baru saja masuk ke channel aku, terima kasih. Dan jangan lupa untuk klik button subscribe, like and comment. Dan yang sentiasa menonton video di channel aku, terima kasih. Semoga kita dianugerahkan kesihatan yang baik dan semoga segala urusan kita dipermudahkan. Okey guys, hari ini kita akan tengok sedikit info tentang Kalimantan Barat menjadi ibu kota Indonesia. Pada tanggal 26 Ogos 2019, Presiden Indonesia ke-7, Presiden Jokowi telah mengumumkan satu pengumuman yang penting buat semua warga dunia. Bukan sahaja warga Indonesia, tetapi warga dunia, di mana Presiden Indonesia, Presiden Jokowi telah mengumumkan pertukaran ibu kota bagi Indonesia. Pada sebelum ini, Jakarta merupakan ibu kota bagi negara Indonesia. Dan pada tanggal 26 Ogos 2019, ibu kota Indonesia yang terbaru adalah Kalimantan Barat. Kalau kita tengok daripada segi keluasan Kalimantan dan juga Pulau Jawa. Kalau Kalimantan, keluasan dianggarkan dalam 743,333 km persegi, di mana penduduk yang tinggal di Kalimantan dianggarkan dalam 21 juta. Di mana Pulau Jawa, keluasan bagi Pulau Jawa adalah 129,904 km persegi dan jumlah penduduk yang tinggal di Pulau Jawa dianggarkan dalam 151.6 juta. Ini bermakna kepadatan di Pulau Jawa lebih padat ataupun lebih ramai penduduk yang tinggal di sana berbanding dengan Kalimantan. Kalau kita tengok Kalimantan ini lebih dikenali dengan 1,000 sungai. Sebab terdapat ratusan sungai kecil maupun besar yang terdapat di Kalimantan. Dan kalau kita tengok Kalimantan Barat, dia berbatasan dengan Malaysia, iaitu di antara negeri Sabah dan Sarawak. Kalau kita tengok daripada segi ekonomi di Kalimantan, berpotensi dari segi pertanian dan juga perikanan yang melimpah ruah sumber, terutama daripada segi kelapa sawit. Kita tengok pertumbuhan ekonomi di Kalimantan, dia menunjukkan satu ekonomi yang konsisten daripada tahun ke setahun. Dan pengeluaran daripada kelapa sawit, dia menunjukkan pengeluaran yang begitu drastik ataupun yang begitu menunjukkan pertumbuhan ekonomi yang baik di Kalimantan. Presiden Jokowi telah meletakkan batu pertambah di Kalimantan Barat sebagai tanda Kalimantan Barat menjadi ibu kota kepada negara Indonesia. Di mana ada satu video yang telah dipost di YouTube channel Kalimantan, di mana dia menunjukkan di sana desain reka bentuk bandar yang akan dibina di Kalimantan Barat, di mana dianggarkan bandar Kalimantan Barat yang akan menjadi ibu kota kepada Indonesia akan menjadi salah satu bandar yang terindah di dunia. Kalau kita tengok desain yang telah dihasilkan, reka bentuk bandaraya atau di Kalimantan sebagai ibu kota Indonesia, desain itu memang merupakan satu ibu kota yang cukup indah dan dia akan menunjukkan Indonesia akan menghasilkan satu ibu kota dan menghasilkan satu bandar yang terindah di dunia. Segala projek yang akan dibina di Kalimantan Barat akan selesai pada tahun anggaran dalam sama ada tahun ni ataupun tahun depan. Di sini kita tengok apakah 5 fakta yang menyokong Kalimantan Barat ini berpotensi menjadi ibu kota kepada Indonesia. Fakta yang pertama, di mana Kalimantan Barat merupakan sebuah bandar yang mempunyai risiko yang paling rendah untuk mengalami ataupun untuk mendapat sebarang bencana alam yang terjadi. Dan fakta yang kedua adalah Kalimantan Barat merupakan salah satu bandar yang terletak betul-betul di tengah-tengah wilayah Indonesia. Dan fakta yang ketiga adalah Kalimantan Barat dia dekat dengan wilayah perkotaan yang cukup berkembang pada masa kini. Dan fakta yang keempat adalah Kalimantan Barat dia mempunyai infrastruktur yang relatif
yang cukup lengkap. Dan fakta yang kelima adalah di Kalimantan Barat juga tersedia tanah seluas 180 hektar yang memang milik kerajaan Indonesia. Itu antara 5 fakta yang membuatkan Kalimantan Barat ini berpotensi layak untuk menjadi ibu kota Indonesia. Tapi sebelum itu bukan mudah untuk menukar bila sesuatu negara itu menukar ibu kota kepada negeri yang lain. Tetapi Presiden Jokowi telah mengumumkan dalam satu persidangan beberapa minggu yang lepas, Presiden Jokowi telah menyatakan 4 alasan kenapa pertukaran daripada ibu kota pada sebelum ini di Jakarta telah bertukar arah ke Kalimantan Barat. Ini adalah 4 alasan yang Presiden Jokowi bagi semasa press conference yang telah beliau hadiri. Alasan yang pertama adalah Pulau Jawa ataupun Jakarta yang menjadi ibu kota Indonesia pada sebelum ini sudah terlampau dibebani dengan pelbagai aspek, daripada sudut ekonomi, daripada sudut penduduk, daripada sudut penggunaan air dan banyak lagi aspek yang mempengaruhi kenapa pertukaran ibu kota Indonesia. Kalau kita tengok pada saat ini, kapasiti ataupun populasi yang tinggal di Jakarta ataupun di Pulau Jawa sebanyak 150 juta orang penduduk yang tinggal. Walaupun keadaan Jakarta ataupun Pulau Jawa semakin tahun semakin pertambahan populasi yang begitu drastik. Apabila sesuatu tempat itu terlampau padat, akan menggunakan banyak kemudahan, terutama daripada aspek keperluan asas, makanan, minuman dan juga tempat tinggal. Itu merupakan aspek yang terpenting. Presiden Jokowi bimbang jika tidak dipindahkan ibu kota ini dalam masa yang terdekat, dia akan membebani lagi masyarakat Indonesia pada masa sekarang. Oleh sebab itulah pertukaran ibu kota daripada Jakarta ke Kalimantan Barat. Dan alasan kedua daripada Presiden Jokowi adalah kontribusi ekonomi terhadap PDB. Kontribusi ekonomi pulau-pulau terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia. Kalau kita tengok PDB itu apa? Produk domestik bruto. Pada ketika ini Pulau Jawa nampak sangat mendominasikan, sementara pulau-pulau yang lain jauh ketinggalan, berlipat kali ganda. Di mana Presiden Jokowi ingin menghapuskan Jawa Strand, di mana Presiden Jokowi tidak mahu ekonomi hanya tertumpu pada satu tempat sahaja. Berdasarkan daripada data yang diperolehi daripada Pusat Statistik BPS 2018, kontribusi ekonomi terhadap PDB di Pulau Jawa sebesar 58% dan selebihnya hanyalah sedikit peratus sahaja daripada pulau-pulau yang lain. Dan Pulau Kalimantan kalau kita tengok hanyalah dalam 8%. Ini menunjukkan Kalimantan jauh ketinggalan berbanding dengan Pulau Jawa. Oleh sebab itulah Presiden Jokowi memindahkan ibu kota ke Kalimantan Barat sebab beliau ingin mengimbangi ekonomi di setiap pulau-pulau di Indonesia. Alasan yang ketiga yang diberi oleh Presiden Jokowi adalah krisis ketersediaan air. Masalah air bersih merupakan salah satu masalah yang utama yang diutarakan oleh Presiden Jokowi. Kalau kita tengok di Pulau Jawa, berdasarkan daripada data Kementerian Pekerjaan Umum pada tahun 2018, masalah air di Jawa Barat adalah berada di tahap kuning. Kuning ini bertanda masalah air yang cukup parah. Kalau kita tengok kapasiti ataupun populasi penduduk yang tinggal di Pulau Jawa adalah terlalu ramai. Jadi tidak hairanlah kenapa penggunaan air bersih begitu paling terkesan sekali di Pulau Jawa pada ketika ini. Dan itu adalah antara sebab kenapa Presiden Jokowi memindahkan ibu kota ke Kalimantan Barat. Sebab Kalimantan Barat mempunyai kemudahan alam semula jadi yang masih natural dan yang masih menggunakan air yang mampu menampung penduduk yang ramai. Dan alasan yang keempat yang diutarakan oleh Presiden Jokowi adalah pembangunan di Pulau Jawa begitu mendominasi berbanding dengan pulau-pulau yang lain. Pada tahun 2019, perubahan yang begitu cukup ketara terjadi di Pulau Jawa, iaitu peningkatan ataupun bangunan yang begitu
yang begitu besar berlaku di Pulau Jawa berbanding dengan pulau-pulau yang lain, dan beza di antara Kalimantan 5 kali ganda daripada peningkatan berbanding dengan Pulau Jawa. Ini menunjukkan Pulau Jawa jauh maju ke depan berbanding dengan pulau-pulau yang lain. Oleh sebab itulah Presiden Jokowi memindahkan ke Pulau Barat untuk mengimbangi pembangunan daripada segi bangunan di Indonesia. Okey guys, itu antara 4 alasan yang telah diutarakan oleh Presiden Jokowi, Presiden ke-7 Indonesia. Aku harap info ini sangat bermanfaat untuk anda semua yang di luar sana. Apapun, kita mendoakan semoga negara Indonesia menjadi negara yang aman dan agar cepat terlaksana dan agar cepat terbenalah satu ibu kota di Kalimantan sebagai ibu kota Indonesia dan menjadi salah satu buah bandar yang terindah di Indonesia. Kalau kita tahu, macam kami tinggal di Sabah dan Sarawak. Kalau Kalimantan Barat itu adalah bersempadanan dengan negeri kami, dengan negara kami Malaysia. Perjalanan kalau kita pergi ke Kalimantan Barat, dia tidaklah sejauh seperti di Jakarta. Di Kalimantan Barat ini betul-betul berjiran dengan Sabah dengan Sarawak. Apa-apa pun kita mendoakan kelancaran pembinaan bandar di Kalimantan Barat. Thanks for watching my video. Jangan lupa untuk klik button subscribe dan like. Dan apa-apa pun komen di ruangan komentar untuk sebarang penambahbaikan video aku pada masa akan datang, ataupun apa-apa yang ingin info yang kamu ingin aku sampaikan. Just type di bahagian komentar. Okay guys, thanks for watching. See you the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.